Сәлем, алақай, қалың қалай, керемет шығар. Себебі жылдың ең тамаша мерамы келе жатыр. Бұл жаңа жыл. А жаңа жыл дегеніміз не? Жаңа жыл дегеніміз ол көп-көп тәтті кәмпиттер. Демалыстар. Және сыйлықтар. Тағыда жаңа жылда не көп болады, достар? Е, бұл мандарин. Маған мандарин жеу өте ұнайды. Қазір біреуін алып көрейік. Ала алмай қалдым. Басқа жерге барып көрейік. Біреу бар. Мандарин. Мандарин – ол жеміс. Ол ағашта өседі. Оның құрамында көптеген пайдалы С дәрумені бар. Және ол жылуды өте жақсы көреді. Вау, сенбей тұрмын, бұл мандариндер әлемі. Ап. Ап. Дай ғажап иісі. Керемет екен. Қара, Алиша. Ста. Менің көмекшім. Ал мен қазір фокус көрсетемін. Ау, балақайлар дайынсыңдар ма? Қазір керемет фокусник шығады. Әлемнің ең мықты фокусникі фокусты көрсетеді. Вау! Бірденке болып бара жатыр. Ой, ал енді үшеуін жасап көрейін ба? Бір, екі, үш. Менің басыма тиген. Балалар, жаңа жылға бізге тағы да не керек? Мандарин бар, сыйлық бар, кәмпит бар. Иә, бізге керек шырша. Шырша алуға барайық. Дайынсың ба? Ендеше кеттік. Біз қайдамыз, досым? Есіңде ме бұл жер? Иә, бұл біздің парк. Бірақ бүгін бұл жағына парк емес. Бұл бүгін жаңа жылға безендірілген әдемі парк. Кел, көрсетем саған. Уау, қандай ғажап. Ертегідей сияқтымын. Бұл нағыз сиқыр, досым. Кәнекей, ішіне кірейік. Кеттік. Көздерім, бұл да сиқырды бұрын көрген емес жаным. Кел, кел, жүр. Балақай, сәлем. Жүр, жүр, жүр. Бүгін екі билет алдым. Бұл билетпен менің көмекшілерім ойнайды. Ал ойында мүмкін олар сыйлық ұтып алады. Кәнекей, ойынды көрейік. Thank you, thank you. Let's go. Шарик. Бұл кәмпит шарик. Біз екінші ойынға келдік. Қазір біз сыйлықты аламыз. Кәне, қандай сыйлық екен? Айу. Ойыншық қандай сыйлықты екен?
бұл жерде бар екен. Тук-тук-тук. Есігі ашылмайды. Кім бұл жерде бар? Басқа үйді көрейік. Ал бұл жерде кім тұрады? Ашылмайды есігі. Ашылмайды есігі. Кім бұл жерде тұрады екен? Мен білмеймін. Қара, бұл жерде қандай есік бар? Мен білем, бұл жерде Аяз ата тұрады. Аяз ата жоқ. Қайда Аяз ата? Аяз ата, сыйлық дайындап тұрсың ба сен бізге? Я, Аяз ата. О, сыйлықтарды дайындап жатырсыңдерге. Балақай, мен не таптым? Мен бүгін Аяз ата болатын шығармын. Бұл жерде Аяз ата отырады. Мен Аяз атамын. Саған сыйлық керек па? Қыста да, жазда да жасыл болатын бұл не? Бұл шырша ғой, жарайсың досым. Саған сыйлық бар. Түрлі түсті шамдар. Бұл нағыз сиқыр. Көк, қызғылт, қызыл, жасыл. Досым, сен бұндай шамдарды көрдің бе? Мен жоқ. Бұл жерге келгеніме қандай қуаныштымын. Ешкім жауап бермей жатыр. Мүмкін бұл жерде айда қар тұрады. Балақай, білесің бе, келе жатқан жаңа жыл айда қар жылы. Олай болса, біз айдаһар сияқты күшті, мұқты, батыр болайық. Ал сен батыр болуға дайынсың ба? Иә, жарайсың досым. Арба екен. Қарашы, досым, бұл арба жайқын арба емес. Жаңа жылға безендірілген арба екен. Маған бұл жер ұнайды, бірақ ат жоқ екен. Кәнекей, мен бүгін өзімнің сиқырымды саған көрсетейін. Қазір жылқы пайда болады. 1, 2, 3 жылқы. Балалар, егер сендер бір нәрсені қатты-қатты шын жүрекпен тілесеңдер, ол міндетті түрде орындалады. Woohoo!